Azul fell-awen s umata, s yiseɣ d tumert ara d-yili yid-neɣ ass-agi Massa Raziqa Neǧimi, taselmadt n tmaziɣt di tmurt n la Chine. Amarezg-nneɣ ass-agi tunag tufrar tmaziɣt gar tmura, tewweḍ ɣer tmurt n la Chine. S yiseɣ d ameqqran ula d nekkini ara d-iliɣ akka yid-s, neɣ ad teqbel akka tinubga-nni-inu. Niqal ad tili di srid, yella-d akken un petit problème technique ar ɣur-s, donc atan nexdem-d tavidyut. Aṭas n yisteqsiyen, ẓriɣ belli d isteqsiyen-nwen ula d kenwi. Ddut-d ihi akked Tmaziɣt Musawi d Raziqa Neǧimi, i wakken ad teẓrem aṭas n tririyin llant deg wallaɣen-nwen. Ansuf yes-wen. Azul fell-awen, fell-akent, ssarameɣ tgerrzem. Ssurfet-iyi kan, niqal ad d-aliɣ nekk akked Massa Tamaziɣt Musawi, meɛna il y a un problème technique anda ur zmireɣ ara ad d-aliɣ yid-s. Donc, ad iyi-tessuref Massa Tamaziɣt, ad iyi-tessurfem ula d kenwi. Donc, llan iseqsiyen i d-tefka Massa Tamaziɣt Musawi, ad d-rreɣ fell-asen di tvidyut tamecṭuḥt i kenwi. Di tazwara ɣer ɣur-i d iseɣ ameqqran i wakken ad ttekkiɣ di tvidyut-agi gar tella Massa Tamaziɣt Musawi, imi d tameṭṭut n tidet, d tameṭṭut i ixeddmen nnig tezmert-is, d tayemmat, d taselmadt, d tameṭṭut n wexxam, d tameṭṭut n berra. Lḥaṣul aḥuddu aḥunnu fell-am, seg-m i d-nettagem lkuraǧ akken qqaren. Ssarameɣ d abrid-agi i wadeg ara tkemmleḍ, imi tettakeḍ-aneɣ-d lkuraǧ akked tebɣest akk i nekkni. Donc aseqsi amezwaru, tenna-yi-d amek armi truḥeḍ ɣer la Chine. Aseqsi-agi, lukan kan ad tḍallem ɣer Facebook-inu di privé, ad twalim belli tuget akk n yemdanen akk ay d-seqsayen aseqsi-agi. Ihi ass-agi, dɣa mačči kan d tiririt i Massa Tamaziɣt Musawi, meḥsub d tiririt akk i wigad i d-yesseqsayen, xas ulamma rriɣ-d fell-as akked Mass Ḥemmu Merzuq di Berber Tilifizyu, wicqa ad as-d-ɛawdeɣ i tikkelt nniḍen. Rrwaḥ i d-ruḥeɣ ɣer dagi, ur ẓriɣ ara ma yella tɛedda fell-awen la publication-nni belli Marikan tettnadi iselmaden n tmaziɣt, donc ula d la Chine tettnadi iselmaden n tmaziɣt, meḥsub kif kif. Sɛan kra les conditions ilaq ad tent-tḍefreḍ, meḥsub l'expérience de travail, acḥal txedmeḍ, d acu n tutlayin i tettmitriziḍ neɣ i theddreḍ, ad sen-txedmeḍ la vidéo tamecṭuḥt anda ad tesfehmeḍ tamsirt n tmaziɣt, meḥsub mačči kan s tmaziɣt, s tutlayin nniḍen, s lefransi neɣ s l'anglais. Après ad tt-tceggɛeḍ ɣer tesdawit-agi, après d nitni ara yessiliksyonin, nitni ara yextiren. Meḥsub ad ceggɛen aṭas, kra n win iwalan la publication, évidemment ad iceggeɛ. Après nitni ad siliksyonin, ad d-yeggri wawal gar-ak akked tesdawit-agi. Meḥsub ad tili lkunṭra de travail n wagar-awen. Beɛd lkunṭra-nni deg-s kullec, meḥsub izmer ad temxalafem f kra les points, izmer ur temxalafem ara. Donc akka, umbeɛd l'étape akk taneggarut ad d-yeqqimen meḥsub demande visa ma truḥeḍ, ad tili ciṭ l'entretien d ara ẓẓmin akkagi allaɣ-ik, meɛna ad tɛeddi. D ayagi. D tagi d l'étape taneggarut akkagi ruḥ ɣer la Chine. Donc ha-t-a, rriɣ-d ɣef useqsi-agi. Aseqsi wis sin, Massa Tamaziɣt Musawi, amek yella uselmed n tmaziɣt di tmurt n la Chine? Dagi kan ay tessurfem, ashel ur yeshil ara, awɛar ur yewɛir ara. Tura ad d-sfehmeɣ ayɣer. Yeshel, imi d imdanen i yettḥemmilen ad issinen, d imdanen i yettnaɣen ɣef tmussni. Ilaq ad yefhem. Tidet kan, ḥemmleɣ lpwa-agi deg-sen. Yewɛer imi icudd yiles-iw nekk ar la langue-nsen. Tidet kan, iferkel yiles-iw akken qqaren s teqbaylit-nni ṣeḥḥan. Meḥsub tewɛer akk ad fehmeɣ tutlayt-nsen, umbeɛd annect-agi yettaǧǧa-d ugur. Tikwal ulac gar-aneɣ la communication akken i ilaq ad tili. Ma yella theddreḍ i yiwen d aqbayli yettarra-yak-d, ahat ad tessiwḍeḍ message seg wul-ik, meɛna gar-aneɣ toujours yella-d wugur n tutlayt. Heddren s l'anglais, donc nessawaḍ ad nemsefham s l'anglais, di yal tikkelt les termes-nni akk iweɛren, ilaq ad xedmeɣ la traduction ɣer l'anglais, imi lefransi-nsen xaṭi txuṣṣ, lefransi ala, ilaq d l'anglais kan. Donc di tazwara d wagi akk i d-ufiɣ d ugur. Tura bdiɣ ad ttnameɣ, yettserriḥ yiles-iw ciṭṭaḥ, refdeɣ, refden, donc c'est un plaisir. Tenna-yi-d aseqsi wis tlata, d acu d asirem-im? Asirem-iw, ssarameɣ tamaziɣt ur tḥebbes ara kan di la Chine, ssarameɣ tamaziɣt d tin ad d-izzin akk i umaḍal akken qqaren. Ssarameɣ ad tekcem akk di tesdawiyin, ad tekcem akk deg iɣerbazen, ad tekcem akk ladɣa di tmurt-nneɣ, xaṭer annect-agi ilaq ad d-yebdu si tmurt-nneɣ. Ɣer taggara ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant a Massa imi i ɣ-tefkiḍ si lweqt-im, tanemmirt imi i ɣ-d-tettakeḍ lkuraǧ, tanemmirt imi ɣ-trefdeḍ idles-nneɣ, tutlayt-nneɣ s ixeddim azedyan yecban ixeddim i txeddmeḍ kemmini. Donc ahat lukan ay d-tiniḍ tura i d-testeqsiḍ tikkelt nniḍen d acu d asirem, am d-iniɣ belli teẓẓiḍ deg-neɣ kemmini asirem. Meḥsub win ara kem-iwalin, ad t-id-ɣeẓẓent tismin i wakken ad yexdem, tismin-nni i icebḥen, tismin-nni n lɛali ara yerfden idles-nneɣ, ad iɛelli akk deg yigenwan. Donc, i tikkelt nniḍen, aḥuddu aḥunnu fell-am a Massa. Ǧǧiɣ-ken di lehna, di laman akked telwit. Ssarameɣ ahat ad nemlil di tvidyutin tiyaḍ. Ayen i tebɣam ad t-teẓrem akk, ad t-tesseqsim. Ar tikkelt nniḍen.